Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my YouTube channel. Halo guys, hari ini aku sangat senang sekali karena kita dapat bertemu lagi di video ini. Dan aku sangat-sangat berharap semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu. Bukan hanya kita, bahkan seluruh keluarga kita dan semua orang yang kita sayangi, juga beserta orang yang ada di sekitar kita. Semoga semuanya juga dalam keadaan sehat selalu. Dan semoga juga kita diberikan kemudahan dalam rezekinya dalam kita beraktivitas bekerja setiap hari dimanapun kita berada. Amin. Guys, hari ini aku akan membahas tentang isu terkait dari negara luar yang sekarang lagi ramai-ramainya memperbincangkan tentang negara-negara di ASEAN ini guys, atau di Asia Tenggara. Karena ada banyak negara di Asia Tenggara itu telah merangkak sedikit demi sedikit untuk kemajuan ya guys ya, dan berkontribusi terhadap pasar global. Nah, selain daripada isu peningkatan kualitas dari banyak negara di Asia Tenggara ini guys ya, di sini kita akan melihat ternyata di negara-negara tersebut banyak negara itu yang berhutang kepada IMF dan juga kepada pihak terkait guys ya. Nah, di sini kita akan membahas sebesar apa sih hutang-hutang yang ada di ASEAN ini guys, atau di Asia Tenggara. Nah, di sini aku sangat penasaran tentang bagaimana atau berapa banyak sih hutang yang ada di negara Indonesia dan juga negara Malaysia guys, serta negara-negara yang lain termasuk Singapura, Thailand dan yang lain-lain guys ya. Oke, sebelum kita ke videonya, langkah baiknya bagi kalian yang belum support, silahkan Anda subscribe terlebih dahulu dan aktifkan notifikasi bel agar tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Dan langsung saja kita merasi, jom tanpa banyak basa-basi, ini videonya. T5 Top 5 negaraku. Oke. Sebahagian besar negara di dunia ini boleh dikatakan mempunyai hutang, sama ada berhutang di dalam atau di luar negara. Ketetapan yang telah dikeluarkan IMF ialah setiap negara seharusnya tidak digalakkan berhutang melebihi 60% daripada KDNK negara. Terdapat sebuah negara di Asia Tenggara telah mempunyai nilai hutang melebihi 100% daripada KDNK negara tersebut. Pada video kali ini, 60% admin tertarik ingin mengkongsikan mengenai 5 negara dengan tingkat hutang tertinggi di Asia Tenggara. 5 negara. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan aktifkan notifikasi Subscribe dulu, guys. supaya Link anda udah tidak aku ketinggalan taruh di untuk deskripsi. info-info menarik yang akan datang. Top 5 negaraku. 5. Malaysia. Malaysia menduduki peringkat kelima di Asia Tenggara dan ke-33 di dunia sebagai negara dengan nilai hutang tertinggi, iaitu sebanyak 245 bilion USD bersamaan 60.40% daripada KDNK negara. Beberapa faktor yang menyumbang kepada nilai hutang Malaysia yang boleh dikatakan agak tinggi, iaitu dasar kerajaan yang menggalakkan pembangunan infrastruktur dan pelaburan dalam sektor ekonomi. Walaupun Malaysia mempunyai penarafan hutang yang tinggi, Malaysia terus berusaha untuk meningkatkan kecekapan pengurusan hutang dan melaksanakan dasar yang bertujuan untuk mengurangkan risiko keuangan negara. Mengurangkan risiko keuangan negara. 4. Filipina. Filipina menduduki peringkat keempat di Asia Tenggara dan ke-32 di dunia sebagai negara dengan nilai hutang tertinggi, iaitu sebanyak 251 bilion USD bersamaan 60.90% daripada KDNK negara. Salah satu faktor yang menyumbang kepada nilai hutang Filipina yang tinggi ialah keperluan untuk membiayai projek-projek infrastruktur dan pembangunan ekonomi. Walaupun mempunyai hutang yang tinggi, Filipina terus berusaha untuk menguruskan hutangnya dengan bijak melalui dasar fiskal yang berhemat. 3. Thailand. Thailand menduduki peringkat ketiga di Asia Tenggara dan ke-31 di dunia sebagai negara dengan nilai hutang tertinggi, iaitu sebanyak
$285 bilion bersamaan 53.60% daripada KDNK negara. Faktor utama yang menyebabkan nilai hutang Thailand tinggi ialah perbelanjaan kerajaan untuk pembangunan infrastruktur, projek tenaga dan sektor pelancongan. Kerajaan Thailand juga sedang berusaha untuk meningkatkan daya saing ekonomi dan mengukuhkan sektor ekonomi yang berpotensi untuk mengurangkan kebergantungan kepada pinjaman asing. Dua, Indonesia. Indonesia menduduki peringkat kedua di Asia Tenggara dan ke-23 di dunia sebagai negara dengan nilai hutang tertinggi, iaitu sebanyak $518 bilion bersamaan 39.50% daripada KDNK negara. Namun KDNK Kerajaan Indonesia sering mengambil pinjaman daripada institusi kewangan antarabangsa seperti Bank Dunia dan Tabung Kewangan Antarabangsa (IMF) serta daripada pasaran kewangan global untuk memenuhi keperluan pembiayaan negara. Walau bagaimanapun, Indonesia mempunyai potensi ekonomi yang besar dengan sumber alam yang melimpah, penduduk yang ramai dan sektor perindustrian yang berkembang maju. Satu, Singapura. Singapura menduduki peringkat pertama di Asia Tenggara dan ke-12 di dunia sebagai negara dengan nilai hutang tertinggi, iaitu sebanyak $1.67 triliun bersamaan 471% daripada KDNK negara. Walaupun Singapura mempunyai nilai hutang yang boleh dikatakan terlampau tinggi berbanding KDNK negara tersebut, kadar pertumbuhan ekonomi dan pendapatan per kapita (GDP) yang tinggi membantu negara ini dalam menangani cabaran hutang. Selain itu juga, Singapura mempunyai reputasi sebagai pusat kewangan global yang penting yang menjadi salah satu kelebihan kepada negara ini dalam mengelola hutang dengan baik. Pusat keuangan global ya, Singapura. Itu sahaja senarai 5 negara dengan tingkat hutang tertinggi di Asia Tenggara. 5 negara dengan tingkat hutang Jika tertinggi anda di Asia ada Tenggara. maklumat atau cadangan lain, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Komen di kolom Terima komentar kasih yang ada di bawah. menonton. Baik guys, itu tadi video yang baru saja aku reaksi dan aku ucapkan terima kasih kepada top 5 negaraku karena telah memberikan banyak sekali info-info yang sangat bermanfaat di kawasan Asia Tenggara ini guys ya, termasuk negara Malaysia dan juga Indonesia. Dan di sini membahas tentang bagaimana kemajuan negara, di balik itu ada hutang dari negara itu kepada pihak lain guys ya. Nah, di sini kita akan membahas ternyata Malaysia berada di peringkat kelima untuk hutang terbesar di Asia Tenggara ini guys ya. Nah, ternyata Malaysia berada di nomor 33 dunia sebagai negara pemilik hutang tertinggi dengan nilai 245 bilion bersamaan dengan 60,40% daripada KDNK negara ya guys ya. Dan dasar kerajaan menggalakkan pembangunan infrastruktur dan pelaburan sektor ekonomi. Nah, ada banyak sekali guys ya, ada banyak tadi tentang bagaimana negara-negara yang berhutang kepada IMF itu demi untuk kemajuan negara di bidang infrastruktur ya. Hampir semua negara-negara itu berhutang demi infrastruktur, meningkatkan kualitas infrastruktur di negara itu guys ya, dan juga hal-hal lainnya seperti meningkatkan kualitas ekonomi dan lain sebagainya. Dan sudah kita lihat bagaimana hutang yang dilakukan oleh Malaysia itu sangat efektif, dan kita lihat efeknya sekarang infrastruktur yang ada di Malaysia itu sudah sangat luar biasa sekali guys ya. Jadi kucuran dana yang diberikan secara hutang itu memang betul-betul dimanfaatkan untuk infrastruktur dan kemajuan ekonomi serta pelancongan di negara itu guys ya. Dan kemudian adalah Filipina, setelah itu ada Thailand, dan juga di nomor 2 ada negara Indonesia
yang memiliki hutang sangat tinggi di kawasan Asia Tenggara ini, guys. Indonesia menduduki peringkat kedua Asia Tenggara dan peringkat ke-23 dunia sebagai negara yang memiliki hutang tertinggi, yaitu sebanyak 580 USD bersamaan dengan 39,50% daripada KDNK negara. Indonesia memiliki potensi ekonomi besar dengan sumber daya alam yang melimpah, penduduk yang ramai dan sektor industri yang mulai maju dan modern. Jadi kalau negara itu bila berhutang, berani berhutang, tentunya sudah memikirkan bagaimana cara untuk membayarnya, guys ya. Karena kalau tidak memiliki kualitas dan tidak memiliki sumber daya alam yang cukup, maka itu akan susah untuk membayar hutang tersebut, guys ya. Maka itu seperti negara Malaysia tadi, dia berhutang dan juga demi untuk infrastruktur dan juga demi kemajuan ekonomi di negara itu. Makanya dia berani untuk mengambil sebuah resiko besar untuk kemajuan negaranya, ya guys ya. Dan sekarang sudah bisa dinikmati oleh siapa saja, terutama infrastruktur itu, guys. Dan kita lihat sekarang di Malaysia bagaimana sudah sangat maju. Ada banyak bangunan-bangunan besar, bangunan-bangunan tinggi, dan juga ada transportasi yang canggih, modern, yang bisa mengantarkan kita kemana saja. Sehingga tak sulit-sulit lagi untuk bepergian dari tempat satu ke tempat lainnya walaupun berjarak puluhan kilometer, ya guys ya. Karena di Malaysia itu sekarang infrastrukturnya sudah sangat baik, jalan-jalannya mulus, dan juga transportasi seperti kereta api, LRT, MRT, monorail dan segala macamnya, guys ya, itu sudah sangat terstruktur, terencana dengan sangat matang. Dan pastilah sedikit demi sedikit secara berangsur hutang itu akan dapat dilunaskan, ya guys ya. Walaupun tidak langsung bisa lunaskan dalam waktu yang cepat, namun ya sedikit tahap demi tahap hutang itu akan dapat dilunaskan seiring dengan kemajuan negeri ini. Baiklah, demikian dari video dari aku. Semoga Anda semua terhibur dengan video ini, dan aku mohon undur diri. Mohon maaf jika ada kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.